Fofo si le dziƒowo, míeda akpe na wò geɖe ɖe mɔnukpɔkpɔ sia ta. Yayra gã kae nye esia be mía katã míegate ŋu ƒo ƒu bene míasubɔ wò. Ɛ̃, enya kpɔ ŋutɔ, vevietɔ le Covid-19 ƒe ʋeyiʋi siawo me esi ke dukɔ geɖewo kple ame geɖewo le vɔvɔ̃m. Fofo míedo gbe ɖa bena nya sia la, si ke míava srɔ̃ egbea ahe dziɖuɖu vɛ na mí eye wòanɔ anyi eye wò kpɔtɔtɔ anɔ tɔwòwo ŋu. Fofo míedo gbe ɖa eye míeɖo ŋku dzi na wò dukɔ yiwo kple ame siwo katã si ke dɔlélekui sia eɖo gbɔ le fu ɖem na wo la. Míeɖo ŋku sɔlehawo hã dzi na wò. Míedo gbe ɖa be wò ɖeɖekpɔkpɔ neka wo. Míebia bena nàna wo ablɔɖe tso Covid-19 sia me kple viviti ɖe sia ɖe me eye míedo gbe ɖa hã bena hawo kple mawuviwo la, dzi maɖe le wo ƒo o. Fofo míexɔe se bena esia nye dodokpɔ alo tetekpɔ ƒe ʋeyiʋiwo. Ke eve mía nu bena míate ŋu ato tetekpɔ sia me ado go abe sika ene si to dzo me do la. Eya ta fofo míexɔe se bena le dodokpɔ siawo katã vɔ megbe la, wò hawo la woagaklẽ ɖe edzi wu. Wò nya la agakaka ɖe xexea me wu eye wòagasẽ nu ɖe edzi wu tsã kura gɔ̃ hã. Míedo gbe ɖa bena wò ŋutikɔkɔea la, ma enu eƒe keklẽ nu maɖiɖi o gakea agaklẽ ɖe mía dzi wu. Míeda akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve kple wò ŋutikɔkɔea ta. Fofo míebia bena wò gbɔgbɔ kɔkɔe neva fia nu mí le ʋeyiʋi siawo me. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. Ezekiel ƒe gbedoxɔ alo Ezekiel ƒe agbalẽ blibo sia enye agbalẽ aɖe si ke sɔfo geɖewo la wodzena agbagba be yewoadze to eŋuti. Womelɔ̃a nufiafia le eme o. Sɔfo geɖewo fiaa nu tso Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me wu ale si ke woƒoa nu tso Ezekiel ƒe agbalẽa ŋuti. Nu ka tae? Elabena egɔmesese la, esesẽ vie. Míeƒo nu tso ƒewo kple dzidzime xexlẽ ŋuti va yi, gake emawo ya ɖe kpɔkplɔe ɖe eme ko wonye. Ezekiel ƒe agbalẽwo ya va le nu ƒom tso dzidzedzewo ŋuti abe abɔkuglui, sentimitawo, kilomitawo katã. Mía dometɔ aɖe le fi si ke ele nu srɔ̃m tso architecture ŋutia, wò ya ase egɔme wu ame bubuwo. Elabena agbalẽ bliboa la, eku ɖe architecture ŋuti alo le yi ke woatu xɔ, nakɔ dzidzedze sia, akɔ nudzidze sia akɔ tu xɔa alo ne wòanɔ ale kple dzesi vovovowo. Eya ta ne míakɔ esiawo katã kɔ ƒo ƒu, dzesi tɔxɛtɔxɛ siawo, nudzidze siawo kple nɔmba tɔxɛ siawo la, kaka nànya la, egɔmesese ava ɖe fu na wò. Eya ta nyemate ŋu ado ŋugbe na wò be le ŋkeke eve siwo ke míegbɔ fia nɔ ge me la, nusɔsrɔ̃a ado dzidzɔ na wò. Ke susu si ta nusɔsrɔ̃ sia ele veviea, eyae nye be esia nye ɖeɖefia aɖe si ke Mawu alo ŋutega si Mawu tsɔ na nyagblɔɖila Ezekiel esi ke wònɔ aboyo me le Babilonia. Ame siwo ke mɔkpɔkpɔ nɔ bubum ɖe wo eye wokpɔ teteɖeanyi. Wonɔ nu bum be va se ɖe ɣekaɣie woaxixa mí ɖo alea. Nyagbɔgblɔ sia ɖe meɖi nya siwo ke míenɔ gbɔgblɔm le ɣeyiɣi siawo me oa? Va se ɖe ɣekaɣie wole mía xixa ge ɖo alea? Ɛ̃, togbɔ be menye ŋutilã me ƒe aboyomenɔnɔ ye o hã la, ɖe Covid-19 sia ta, ɛ̃, woxixa míaƒe zɔɖeɖewo ɖo le mɔnu vovovowo nu. Ɛ̃, sɔlihawo gɔ̃ hã la, womate ŋu aƒo ƒu awɔ sɔlime o. Eya ta esi mele gbe dom ɖa be fukpekpe sia nu neva yi la, mexɔe se bena Mawu aɖe nane ku fia mí. Ɛ̃, enye nye ƒe mɔkpɔkpɔ eye wòganye nye ƒe gbedodoɖa hã be Mawu aɖe nane kɔ fia mí. Eye nu ma manye nu bubu ɖeke o tsɔ wu mɔkpɔkpɔ. Mawu ana mí mɔkpɔkpɔ. Ɛ̃, eye Mawu nɔ gbɔgblɔm na Israelviwo bena, medzra nu tɔxɛ aɖe ɖo na mi. Enyo sãa wu nenye be miedo go le aboyoa me la, miava akpɔe. Nenye be mietrɔ dzi me eye mieva gbɔnye ko. Eya ta le nu siwo katã srɔ̃ ge míegbɔna me la, le nudzidze siawo katã ŋutia kple dzesi siawo katã ŋu la, le esiawo katã vɔ megbea, edze be míate ŋu ase nane gɔme. Edze be gɔmesese deto aɖe nesu mía si. Ke le esiawo katã vɔ megbe hã la, Ezekiel ƒe agbalẽ blibo la katã, eƒe taɖodzinua, Eya nye be wòana mí mɔkpɔkpɔ. Ana mí mɔkpɔkpɔ ku ɖe ŋkeke si ke fukpekpe siawo katã nu ava yi la ŋuti. Le Ezekiel ƒe agbalẽ bliboa katã me, eƒe ta 44 katã me la, tso ta 40 kɔe ɖe ta 44, eƒo nu tso Ezekiel ƒe gbedoxɔ ŋuti. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe edo go dzo ɖa le Israelviwo ƒe gbedoxɔ dzi. Eye ɖe ema ta la, Israelviwo ƒe gbedoxɔ si ke nɔ Yerusalem la, ekaka. Ezɔ Israelviwo va kpɔ wo ɖokuiwo le Babilon eye gbedoxɔ aɖeke menɔ wo si si woasubɔ le eme o. Eye ɣemaɣie Mawu nɔ gbedoxɔ sia ɖem fia Ezekiel tso dziƒo eye wògblɔ nɛ bena, Esiae medzra ɖo da ɖi na mi. Eya ta mɔkpɔkpɔ neɖo mia si, menye nuwuwuae nye esia o. Eye nu vevi ɖeka si mesrɔ̃ tso esia me eyae nye be, le míawo hã míaƒe akpa dzia, le nɔnɔme siwo ke le dzɔdzɔm fifia hã me la, ɛ̃, ame geɖewo woaɖe gɔme vovovoe. Gake mexɔe se bena mɔ nyuietɔ yi dzi míate ŋu ato ado tso eme abe Kristotɔwo enea, eyae nye be míatrɔ dzime. Bene míado ŋgɔ na ame bubuwo. Edze be míayi míaƒe klo dzi atrɔ dzime, agbɔ trɔ va Mawu gbɔ. Eye mexɔe se bena nu tɔxɛwo le Mawu si wòatsɔ na mí. Eya ta Jehovah Shammah, si nye Ezekiel ƒe gbedoxɔa, eyae nye agbalẽ wuiɖekɛlia si ke Rev. Abraham Park eŋlɔ. Eye mele English gbe me haɖe o, eya ta nenye be míekpɔ nɔnɔmetatawo la, eɖewo ƒe gɔmeɖeɖea anɔ Korea gbe me. Ezekiel ƒe gbedoxɔa ɖeko le abe ɖeɖefia ku ɖe alo ele nyanya nam mí ku ɖe ale si ke Yerusalem yeye la ava nɔ. Ɛ̃, mele bɔbɔe be amegbetɔ ate ŋu atu gbedoxɔ alo takpeƒegbadɔ si ke me agbetsivudo la anɔ tsatsam tso alo agbetsivudo la ado tso. Agbetsivudo si gbɔ agbe nu sia nu. Esia dziƒonutowo mee wòate ŋu adzɔ le. Eya ta Ezekiel ƒe gbedoxɔ sia ƒe nɔnɔme ale si ke woɖɔe ɖo la, akpa ɖewoa, mele bɔbɔe ɖe be amegbetɔ nete ŋu wɔa o. Ezekiel ta 46 kpukpui 8. Afi sia afi si tsi la ɖo tae la, nu gbagbe siwo katã nɔa aha me la agbɔ agbe eye tɔmelãwo ado fũu elabe tsi ɖo ta afi ma ale be atsiaƒu la natrɔ zu tsi nyui. Eya ta teƒe ɖe sia ɖe si tsia de la, nuwo atsi agbe. Eye eya ta míle esem bena atsiaƒu la hã atrɔ zu tsi nyui elabena tsi sia eɖo ta afi ma. Kpukpui 22. Le tɔsisi la ƒe go eveawo dzi la, ati vovovo siwo tsea ku woɖuna la anɔ anyi. Woƒe aŋgbawo mayrɔ loo alo agbe kutsetse ɣeaɖeke ɣi o. Ke woatse ku yeye ɣleti sia ɣleti elabe woƒe tsi tsa tso kɔkɔeƒe la. Woƒe kutsetsewo anye nuɖuɖu eye woƒe aŋgbawo ayɔ dɔ. Esia esɔ kple alo yina sɔsɔ ge kple nyaɖeɖefia ta 22 esi ke tɔsisi aɖe li si naa agbe. Tsia le tsatsam tso Mawu ƒe fiazikpui la gbɔ eye le eƒe akpa eveawo katã dzi la, atiwo li si ke wonye agbetiwo. Menye ati ɖeka ko o, wo sɔgbɔ eye wotsea ku ɣleti sia ɣleti. Ɣeyiɣi ka mee wona ɖeɖefia tso gbedoxɔ sia ŋuti? Israelviwo ƒe aboyomenɔnɔ le ƒe 32 mee. Ezekiel ta 40 kpukpui 1. Le míaƒe aboyomenɔnɔ ƒe ƒe 32 ƒe gɔmedzedze, le ɣletia ƒe ŋkeke ewoa gbe la, gbe ma gbe tututue Yehowa da asi ɖe dzinye. Nya sia dzɔ le dua sisi ƒe ƒe 40 me. Ezekiel la, nunɔlawo ƒe dzidzimea mee wòtso. Eya ta edze be wòanye nunɔla. Eye zi geɖe la, nunɔlawo dzea woƒe nunɔladɔwo gɔme nenye be woxɔ ƒe 30. Eya ta edze be wòazu nunɔla gakea wogbɔna gbedoxɔa kaka ge. Eye Ezekiel hã wotsɔe yi ɖe Babilon le aboyo me xoxo. Eya ta nunɔlawo ƒe dɔ ma la mete le ewɔ ge o. Ke Mawu eyɔe be ne wòanye yiƒe nyagblɔɖila. Eya ta nunɔlae wòdze be nenye gake ya eva zu nyagblɔɖila boŋ. Esia edzɔ le ƒe 573 BC le Israelviwo ƒe aboyomenɔnɔ evelia me le ƒe ƒe 35lia me. Eya ta míenyae be Israelviwo la woyi aboyome zi etɔ̃, menye nenema oa? Zi etɔ̃e Babilontɔwo kplɔ Israelviwo yi ɖe woƒe du me wode wo aboyome. Zi gbãtɔa edzɔ le ƒe 605 BC me esi ke fia Jehoyakim yae nɔ dzi ɖum. Evelia eya nye 597 BC. Ƒe sia mee wokplɔ Ezekiel hã dzoe. Le fia Jehoyachin ƒe ɣeyiɣiwo me. Aboyo etɔ̃lia edzɔ le ƒe 586 BC me le fia Zedekia ŋɔli. Ke ƒe 40 megbe esi ke wosi dua alo woxixa dua ɖo la, esia edzɔ le ƒe 573 BC me. Eya ta wokplɔ Ezekiel yi ɖe aboyome le ƒe 597 BC me. Le Jewtɔwo ƒe ale si ke wobuna woƒe ƒewo la, ƒe si ke me nua dzɔ hã, edze be na akɔe kɔ de eme, nabui de eme. Míeyɔnɛ le English gbe me be inclusive calculation. Ɛɛ nyemenya ele yi ke Chinatɔwo wɔnɛ ya o gake le Koreatɔwo dome la, nenye be wodzi wò gbe ma gbe wodzi wòa, wokpɔ wotsɔe be exɔ ƒe ɖeka. Gake le Amerikatɔwo gbɔ ya nenye be wodzi wòa, mexɔ ƒe ɖeke haɖe o, exɔ ƒe zero. Eya ta nenema Jewtɔwo wɔe nye ma. Ya ta ƒe si ke me nua dzɔ la, wobui kɔ de eme kɔ kpe ɖe ƒea ŋuti. Eya ta wotsɔe be ƒe ma me yae nye ƒe ɖeka. Eya ta abe ale si ke míele ƒe 2020 me fifia, 2029 la ava nye ƒe ewolia me. Gake nenye be èdi be yealé ŋku ɖe nu abe ale ke Amerikatɔwo bunɛ enea, ke ema anye ƒe asieke ko. Eya ta esia nye ƒe 573 BC esi ke Israelviwo wonɔ aboyo me zi etɔ̃lia le Babilonia ƒe ƒe 40lia me. Esi ke Yerusalem dua la, wosii ɖo alo woxixɛ ɖo, wotsɔe de aboyo me. Ke nenye be èlé ŋku ɖe nu tso woƒe aboyome nɔnɔ gbãtɔ me eye èbu ƒeawo tso aboyo gbãtɔ me nɔnɔ me la, emae nye ƒe 33lia. Eya ta esi ke wogava nɔ aboyome kea, mɔkpɔkpɔ va bu ɖe wo eye ema nye ƒe 33lia me. Wò ya bu eŋuti kpɔ nenye be ƒe 20 nɔ asiwò hafi meyi aboyome zi gbãtɔa, ke le aboyoa eve etɔ̃lia sia me ɖe, ƒe nenee anɔ asiwò? Wɔ akɔnta ma nàkpɔe ɖa. Ade dzesii be ƒe 53ye ava nɔ asiwò. Eya ta mɔkpɔkpɔ anɔ bubum ɖe wò. Agblɔ be nye ƒe agbea la, mɔkpɔkpɔ aɖeke megali o, viɖe aɖeke megali o elabe me ƒe 33 sɔŋ dome gblẽ va yi xoxo. Enye ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia. Ke nu tɔxɛ kae ku ɖe ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia sia ŋuti? Nu ka tae Mawu te gbe ɖe ŋkeke sia dzi ɖo? Gbã, Ŋutitoto ŋkekenyui la la, ɣleti si ke nye Abib ƒe ŋkeke ewolia dzie woɖunɛ le eye Abib yae nye ɣleti gbãtɔ. Eya ta edze be míade ŋugble tso Israelviwo ƒe mɔkpɔkpɔ ŋuti. Ŋkeke tɔxɛ sia, vevienyenye si ke le eŋuti na Israelviwo esi ke Ezekiel nɔ gbeƒã ɖem na wo eye wònɔ gbɔgblɔm na wo be ɖeɖefia sia eva alo ŋutega sia mekpɔe le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzi. Eya ta woanɔ eŋuti bum be ƒe sia ƒe le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzia, ɖe míetsɔna alẽ eye ŋkeke ene sɔŋe míenɔna o eye míedzrana ɖo alo míewɔa dzadzraɖo ɖe Ŋutitoto ŋkekenyui la ɖuɖu ŋuti. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20 kpukpui evelia kɔe ɖe etɔ̃lia. Ɣleti sia nanye ɣleti vevitɔ na mi le ƒea me. Nezu ɣleti gbãtɔ na mi le ƒea me. Migblɔ na Israel dukɔ blibo la be, Le ɣleti sia ƒe ŋkeke ewolia dzi la, ŋutsu sia ŋutsu nalé alẽvi ɖeka, aƒe ɖeka alẽvi ɖeka. Eya ta esia ena be mɔkpɔkpɔ gaɖo Israel-viwo si. Ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia, eyae dzie wodzo, Israel-viwo dzo le Egipte. Eya ta esia eɖo ŋku edzi na wo be wokpɔ ablɔɖe tso Egipte. Eya ta mɔkpɔkpɔ gaɖo wo si be yewole ablɔɖe kpɔ ge tso Babilon abe ale si ke yewokpɔ ablɔɖe tso Egipte la ene. Eye esia hãe nye ŋkeke si dzi Yosua ege ɖe Kanaan-nyigba dzi, si fia be Israel-viwo la, wova ɖo Kanaan-nyigba dzi le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzi. Míakpɔ esia le Yosua ƒe agbalẽ ta ene kpukpui wuiasiekelia me. Eya ta ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzia, ehea mɔkpɔkpɔ geɖe vɛ na Israel-viwo. Dukɔa ɖi go ɖe Yordan godo le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzi, eye woƒu asaɖa anyi ɖe Gilgal le Yerixo ƒe ɣedzeƒe gome. Gilgal ƒe gɔmeɖeɖe ɖe? Egɔmee nye be woɖe wò ŋukpe ɖa. Egɔme hãe nye be woxe fe ɖe miaƒe nu vɔ̃wo ta alo woɖe miaƒe nu vɔ̃wo ɖa, wolé avu miaƒe nu vɔ̃wo. Eye Gilgal eyae nye nɔƒe 42lia le Israel-viwo ƒe gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ma me. Le nɔƒe 41 gbãtɔawo me katã la, wonɔ gbedadaƒo le Kanaan godo, ke Gilgal ya ele Kanaan-nyigba dzi. Eya ta ŋkeke sia enye ŋkeke aɖe si Israel-viwo ɖoa ŋku edzi be yewo tɔgbuitɔgbuiwo la, wova ɖo ŋugbedonyigbaa dzi mlɔeba. Eya ta nenye be wose ŋkeke sia ŋkɔa, nu si vaa tame na wo eyae nye ablɔɖe. Eya ta ɣeyiɣi aɖe le vava ge esi ke woagbɔ atrɔ dzo ayi ɖe Kanaan, togbɔ be wole Babilon le aboyo me le ɣeyiɣi ma me. Nyagblɔɖila Ezekiel la, wotsɔe kɔ yi ɖe aboyo me le Babilon le aboyomenɔnɔ evelia me. Le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia dzi. Ke míagate ŋu akpɔ esia le History of Redemption Series ƒe agbalẽ atɔ̃lia me. Ke esi ke Rev. Abraham Park nɔ nu ƒom tso esia ŋuti la, egblɔ nya aɖe si ke Edward Tilley egblɔ. Eya hã nye Biblia nyala gã aɖe eye meka ɖe edzi be eya le Rev. Abraham Park megbe la, eyae ganye ame aɖe si ke gagbɔ dzi ɖi gabu akɔnta siawo katã ku ɖe eƒe siawo katã ŋuti le dzidzime xexlẽawo me. Ɛ̃, ame bubuwo hã gblɔ woƒe susu vovovowo gakea Edward Tilley hã la, eɖe egɔme esi ke wògblɔ le Kronika ƒe agbalẽ evelia ta 39 kpukpui ewolia. Esi ƒe trɔ la, Nebukadnezar dɔ woɖakplɔe lɔ lɔ Yehowa ƒe aƒe la me ŋu dɔwɔnu veviwo kpe ɖe eŋu va Babilon. Etsɔ nɔviaŋutsu Zedekiya ɖo fiae ɖe Yuda kple Yerusalem nu. Ke eɖe egɔme be esia edzɔ le Abib alo Nisan ƒe ŋkeke ewolia dzi. Ɣleti siawo la, ɣleti ɖekae wonye, wo katã wonye ɣleti gbãtɔ. Ŋkeke si dzi wokplɔ nyagblɔɖila Ezekiel kɔ yi ɖe aboyo me le Babilon la, Mawu na ɖeɖefia sia alo ŋutega sia si ku ɖe Ezekiel ƒe gbedoxɔ ŋuti na wo ne wòanɔ abe mɔkpɔkpɔ alo wòanye mɔkpɔkpɔ na wo be ŋkeke aɖe ava si ke woagbɔ atrɔ dzo. Eya ta ŋkeke ɖeka ma dzi ke koe gake edzɔ le ƒe vovovowo me. Míeyɔnɛ be Hayom Hazeh le Hebrigbe me. Egɔme nye ŋkeke ma si wokplɔ nyagblɔɖila Ezekiel kɔ yi ɖe aboyo me le Babilonia. Eya ta ele gbɔgblɔm be ŋkeke ma dzi si wokplɔm va fii be manɔ aboyo mea, ŋkeke ma dzi kee Mawu ɖe Ezekiel ƒe gbedoxɔa fiam. Esi ke nye ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke ewolia. Le míaƒe aboyomenɔnɔ ƒe ŋkeke ƒe ƒe 35lia me. Le ƒea ƒe gɔmedzedzea me. Le ɣleti gbãtɔ ma ƒe ŋkeke ewolia dzi. Le míaƒe aboyomenɔnɔ ƒe ƒe 35lia ƒe gɔmedzedze, le ɣletia ƒe ŋkeke ewoa gbe la, gbe ma gbe tututue Yehowa da asi ɖe dzinye. Nya sia dzɔ le dua sisi ƒe ƒe wuienelia me. Gbedoxɔ yeyea ƒe ŋutega ɖe, fi kae woxɔe le? Míakpɔ Ezekiel ta 40 kpukpui evelia. Ɛ̃, míaƒe nusɔsrɔ̃a koe le edzi yim. Ame ɖe le nugɔmekuku alo nugɔmesese aɖe dim. Eya ta, ɛ̃, aboyomenɔnɔ gbãtɔ la, edzɔ le ƒe 605 BC me. Evelia, edzɔ le ƒe 597 BC me. Ƒe dometsotso nenie le wo dome? Ƒe 4, menye nenema oa? Eye aboyome nɔnɔ evelia alo ya mee wokplɔ Ezekiel dzoe le. Ke le ɣemaɣi me la, Yerusalem ƒe gbedoxɔ alo gbedoxɔ si ke nɔ Yerusalem la, womekakae haɖe o. Eya ta hafi woakaka gbedoxɔa la, Mawu nɔ ɖeɖefia siawo ɖem fia Ezekiel. Ke ezɔ nenye be míexlẽ Ezekiel ƒe agbalẽa, eƒe titina le aƒo la, míakpɔe be egblɔ be ezɔa edzɔ alo eva me asɔ wokaka gbedoxɔ la. Eya ta míekpɔ ale si ke wòle edzi yimea, Ezekiel la, egakpɔtɔ nɔ Babilon, gake enɔ ŋutega siawo xɔm eye wònɔ gbeƒã ɖem nɔ gbɔgblɔm na etɔwo be nutrɔ dzime, mitrɔ dzime hafi woakaka gbedoxɔ la. Gakea kuxiae nye be amewo maɖo to o. Eya ta ese nya sia be gbedoxɔa wokakae asɔ. Eya ta ame siwo ke wonɔ aboyo me xoxo le Babilon la, woawoe wònɔ gbeƒã sia ɖem na. Ke be esia mɔkpɔkpɔ ƒe nyae wònye ta la, ame siwo ke alo dzidzime siwo ke gava ɖe wo yome hã, ezu mɔkpɔkpɔ na wo. Gake le ɣemaɣi me la, wo dome ame geɖewo wonɔ Babilonia le aboyo me. Eya ta le ɣemaɣiwo me la, esi wònɔ enuwo ŋlɔm da ɖia, enɔ eŋlɔm da ɖi na ame siwo ke woagava alo dzidzime siwo ke akplɔ wo ɖo hã be ne woava xlẽ. Eya ta zi ɖekɛa kea, aboyomenɔnɔ ƒe ƒe 35 mee nye ma, ne esia etso 597 BC me. Nenye be míɖe 573 tso 597 me ɖe, nenee asusɔ alo ƒe nene ƒe dometsotsoe le wo dome. Míakpɔ ƒe 24, menye nenema oa? Ke míɖo ŋku nu si míesrɔ̃ le gɔmedzedzea dzia, si nye inclusive counting. Efia be ƒe si ke me enua edze gɔme alo aboyomenɔnɔ sia dze gɔme la, ƒe ma hã ele eme. Eya ta ele ƒe 35. Ezekiel la, wokplɔe kɔ yi ɖe aboyome le esi ke du bliboa nɔ aboyome ƒe ƒe 40 me. Eya ta aboyomenɔnɔ blibo la katã la ƒe ƒe 35 mee nye ma. Gake ƒe 8 megbe esi ke wokplɔe yi ɖe Babilon la, yae wokaka gbedoxɔ la. Eya ta le ŋkeke sia dzia, esi ke nye 573 BC, le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 4 dzi, exɔ ŋutega sia alo exɔ ɖeɖefia sia. Ekplɔm le ŋutega siwo Mawu ɖe fiam la me va Israel-nyigba dzi, eye wòtsɔm da ɖe to kɔkɔ aɖe tame. Nane si ƒe dzedzeme le abe du aɖe ene la nɔ ŋgɔnye le to sia dzi. Fi kae to kɔkɔ sia le? Ɖeko wòwɔe na sɔsɔ ge kple Singapore ene. Nenye be ame ɖe xɔ ŋutega aɖe ko alo eye Mawu gblɔ be le to kɔkɔ sia dzi la, yeatu dziƒo ƒe gbedoxɔ ɖe teƒe ma. Yeawɔ esia ɖe Singapore, ɖe ate ŋu axɔ edzi sea? Ke boŋ la, anɔ eŋuti bum be o, fi kae to kɔkɔ sia le? To kɔkɔ aɖeke mele mía gbɔ o ɖe. Nenema ke wònɔ le Israel ye nye ma. To kɔkɔ aɖeke menɔ wo si o. Zion to enɔ anyi gake ya mekɔkɔ nenema o. Gake ya gbɔgbɔme nyae wònye. To si dzi Mawu eɖiɖi va le. To si dzi Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ, to si dzi Mawu ƒe gbɔgbɔ ele la. Biblia eɖɔ Zion to la be enye to kɔkɔ. Togbɔ be le ŋutilã me hã la, menye to kɔkɔ aɖekee wònye hafi o. Ke le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, enye to kɔkɔ elabena Mawu ŋutɔ ɖiɖi va to sia dzi. Medo gbe ɖa bena wò ƒe aƒeme, wò sɔlihã ava zu to kɔkɔ. Nenye be Mawu ɖiɖi va edzi. Amen. Yesaya ta 33 kpukpui 5. Wodo Yehowa ɖe dzi elabe ele dziƒo ke. Ana ʋɔnudɔdrɔ̃ dzɔdzɔe kple nu dzɔdzɔe wɔwɔ. nayɔ Zion taŋ. Yeremiya ta 31 kpukpui wuievelia. Woava dzi ha sesĩe kple dzidzɔ le Zion togbɛ la dzi. Ẽ, elabena Mawu le kɔkɔeƒe ta la, nenye be wòɖiɖi vaa afi sia afi si ke wòva la, wova ɖɔna teƒe ma be enye teƒe kɔkɔ. Eya ta menye be le ŋutilã me teƒea nye teƒe kɔkɔ ta o. Eya tae wònye dada gã aɖe na mí eye míeda akpe na Mawu geɖe ŋutɔ be míaƒe sɔleha eŋkɔe nye Zion. Eganye teƒe aɖe si le kɔkɔe wu. Ezekiel ta 43 kpukpui wuievelia. Se si le gbedoxɔa ŋu lae nye esi. Teƒe si ƒo xlãe godoo va kpe ɖo le toa dzi la nanɔ kɔkɔe ŋutɔŋutɔ. Kpɔ ɖa, esiae nye se si le gbedoxɔ la ŋu. Susu si ta míele esia srɔ̃ma, eya nye be míawo hã míedi be du kɔkɔe sia la neɖiɖi va mía dzi. Eye emae nye Yerusalem yeye la. Ezekiel ƒe gbedoxɔa le eɖeko le abe nubabla xoxo me tɔ ene. Enye nane si ke ele eɖɔm na mí eye wòle nyanya nam mí le si ke Yerusalem du yeye la nanɔ. Wo katã wonye dziƒo ƒe gbedoxɔ si ɖiɖi tso dziƒo va. Azɔ afi kae wòanɔ? Togbɔ be dziƒo ƒe gbedoxɔe wònye hã la, edze be wòanɔ anyigba dzi ƒe teƒe aɖe. Eye míele didim be ne míage ɖe gbedoxɔ sia me, fi ka míele ekpɔ ge le? Ne Mawu be megbɔna fifia ɖe, ɖe mía katã míele klalo aƒle míaƒe tiketiwo ayi ɖe Yerusalema? Ne míava yi lale le teƒe maa? Esia mexɔe se be gbɔgbɔme ƒe vevienyenye aɖe le eŋuti. Eye edze be Aƒetɔ nena mí gbɔgbɔme ƒe yayra sia gbã. Kple susu be nenye be wòva nuwuwua la, míawo hã míate ŋu ayi ɖe gbedoxɔ ma me le ŋutilã me kura gɔ̃ hã. Ẽ, edze be míaxɔ gbɔgbɔme ƒe yayra sia bena míate ŋu ava zu anyigba kɔkɔe la. Edze be nàva zu to ma. Edze be wò sɔleha hã la neva zu to kɔkɔe sia. Medo gbe ɖa bena le gbɔgbɔ me la, míawo míanye to kɔkɔe ma, fi si ke Mawu ŋutɔ aɖo eye wòawɔ tiatia bene yeava. Ẽ, Zion toa menye ya nye to kɔkɔtɔ kekeake o. Menye alo menye to kɔkɔ ɖeɖe dzaa koe wònye o, gake eyae ganye to kɔkɔetɔ wu. Elabe Mawue nye kɔkɔetɔ wu ta la, to si dzi Mawu ɖiɖi vaa, eya hã edze be wòanɔ kɔkɔe ɖe. Psalmo ta 2 kpukpui 6. Meɖo nye fia ɖe Zion, nye togbɛ kɔkɔe la dzi. Ke le Yesaya ƒe agbalẽ me la, Mawu eɖɔ Yerusalem kple Zion ɖo abe ale si ŋugbedotɔ nɔ nu ƒom na ŋugbetɔsrɔ̃ ene. Eya ta ele nu ƒom tso ha la ŋuti. Ezekiel ta 2 kpukpui 40. Elabe Aƒetɔ Yehowa be Israel dukɔ blibo la asubɔm le nye to kɔkɔe la, Israel ƒe to kɔkɔ, Israel ƒe to kɔkɔ la dzi. Afi mae wo katã woava subɔm le, le anyigba la dzi. Maxɔ wo atuu le afi ma. Mabia miaƒe adzɔwo, nunana tɔxɛwo kple nu siwo katã ŋu wokɔ la. Nyaɖeɖefia ta 2/1 kpukpui ewolia. Gbɔgbɔ la ɖo menye eye mawudɔla la kɔm yi ɖe to kɔkɔ gã aɖe dzi. Efia Yerusalem du kɔkɔe lam. Woɖi, wòɖi tso Mawu gbɔ le dziƒo gbɔna. Eya ta zi ɖekɛakɛa, míagakpɔ katsatsia si ke le Ezekiel kple Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me. Eganye teƒe aɖe si woɖea gbeƒã Mawu ƒe nya le. Zion alo to sia dzie woɖea gbeƒã Mawu ƒe nya le. Eya ta be du kɔkɔe sia si tso dziƒo nete ŋu su mía si la, edze be Mawu neva yra mí. Be ne míava zu to kɔkɔe la kple to kɔkɔ la. Ke si ke gale vevie wua, eya nye be míava zu to si dzi woɖea gbeƒã Mawu ƒe nya le. Yesaya ta 2 kpukpui evelia kɔ yi ɖe etɔ̃lia. Ava me le ŋkeke mamlɛawo me be to si nye Yehowa ƒe aƒe la, anye kɔkɔtɔ kekeake, eye woakɔ, eye wòakɔ wu togbɛwo katã, eye dukɔwo katã aƒo zi ɖe eŋu. Ale dukɔ geɖewo ava gblɔ be, Miva, mina míalia Yehowa ƒe to la ayi Yakob ƒe Mawu la ƒe me, bene wòafia eƒe mɔwo mí, eye míazɔ eƒe toƒewo, elabe se la atso Zion, eye Yehowa ƒe nya atso Yerusalem. Eya ta Zion kple Yerusalem ye Mawu ƒe nya atso. Fi kae nye teƒe ma? Mexɔe se be abe nunɔlawo, abe sɔfowo ene alo hameviwo enea? Gbe vevitɔ ɖeka si wòle be nànɔ dodom ɖa ɖe ha ta ye nye be Mawu ƒe nya la ado tso haa me alo Mawu ƒe nya ali ke ɖe haa me. Ne ènye mawunyagblɔla, ke do gbe ɖa be Mawu ƒe nya la ado tso mía me. Bena míawo la míava zu gbɔgbɔme ƒe to kɔkɔewo, fi si ke woɖea gbeƒã Mawu ƒe nya la le. Eye medo gbe ɖa bena Tonen Bible School kple miaƒe sɔlihawo katã la ava zu to kɔkɔe sia dzi, fi si ke Mawu ƒe nya edona tsoe. Fi si woɖea gbeƒã Mawu ƒe nya la le le nuwuwu ɣeyiɣi siawo me. Ɛ̃, nenye be míeva lé ŋku ɖe ŋuti dɔléle sia si ƒe fu kpem míele fifia la ŋutia. Yesu eƒo nu tso eŋuti le Luka ta 70 kple Mateo ta 24. Ɛ̃, aʋawɔwɔwo woadzɔ, anyigba aʋuʋu, dukɔwo atso ɖe wo nɔewo nu eye dɔvɔ̃wo woado. Ke hã la, esiae la fuɖuame ƒe gɔmedzedze ɖeɖe koe wònye. Nenema Yesu gblɔe nye ema. Ke ɣekaɣie nuwuwua le vava ge? Nuwuwua ava nenye be woɖe gbeƒã Mawu ƒe nya la. Mía alé ŋku ɖe eŋuti le Biblia me, Mateo ta 24. Kpukpui ewolia ebe ame geɖewo aɖe asi le woƒe xɔse ŋu, woafia wo nɔewo yome mɔ eye woalé fu wo nɔewo. Ɖe esia mele dzɔdzɔm xoxo oa? Vevitɔ le ɣeyiɣi siwo ke me míele fifia ɖe, ɖe esiawo mele dzɔdzɔm oa? Azɔ aʋatsogbeƒãɖela geɖewo ado eye woakplɔ ame geɖewo atrae. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ axɔ aƒe ɖe amewo me ale gbegbe be ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃ nu atsi. Ke ame si lado dzi va se ɖe nuwuwu la, woaxɔe ɖe agbe. Woaɖe gbeƒã Fiaɖuƒea ƒe nyanyui la ƒe ŋutinya le xexea me ƒe akpa sia akpa be wòanye ɖaseɖiɖi na dukɔwo katã. Esia megbe la, nuwuwu la aɖo azɔ. Ɛ̃, gbeƒãɖeɖe Fiaɖuƒea me ƒe nyanyui la, edze be wòava edzi. Ɖe ɣeyiɣi gale mía nua? Ɣeyiɣi nenie gasɔ ne míaƒe nusɔsrɔ̃ egbetɔ newu enu? Ao, ame yi ke le gamea dzi kpɔma, ebe esɔ miniti 50 ema wu nusɔsrɔ̃ nu alo egbe ƒe nufiafia nu. Gake ɣeyiɣi si ŋuti mele nu ƒom tsoea, eyae nye ɣeyiɣi ke susɔ hafi ne Aƒetɔ neva, ne Aƒetɔ Yesu Kristo ne wòava ava kplɔ mí alo na nuwuwua ƒe ɖoɖo. Nyemenya ɣeyiɣi nenie gasusɔ ɖe mía si ya o, gake abe Mawu viwo enea, abe Mawu ƒe dɔwɔlawo ene la, abe ame siwo ke xɔ hehe be ne woanye Mawu ƒe dɔwɔlawo enea, nu kae wòle be ne míawɔ? Medo taflatse be mete ɖa le míaƒe nufiafia gbɔ egbe vie si nye Ezekiel ƒe gbedoxɔ la. Gake meka ɖe edzi be nya siawoe Mawu le gbɔgblɔm na mí to Ezekiel dzi bena míanɔ mo xexi. Míanɔ mo xexi ku ɖe ɣeyiɣi siwo ke me míele fifia la ŋuti kple ale si míadzra mía ɖokuiwo ɖo nyuie bene míato eme. Wò ya bu eŋuti kpɔ. Ɛ̃, dɔlélekui sia ɖe, ame nene si nue wòle wuwum le míaƒe. du bliboa katã me alo le xexea me godoo ɖe, ame nene sinue wòte le wuwum. Nenye be womee ɖe alafa dzia, mede ɖeka o, menye nenema oa? Alo ɖeko le abe ɖeka ɖe alafa dzi. Biblia gblɔ le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me be dɔvɔ̃wo woado, aʋawo woadzɔ eye anyigbadzinɔlawo katã nenye be womee ɖe ene me la, akpa ɖeka ɖe enea dzia, woaku. To dɔvɔ̃ siawo me kple aʋawɔwɔ siawo katã me. Ke lé ŋku ɖe eŋuti kpɔ lo, dɔlélekui sia eva le kakam le xexeame katã eye xexeme blibo la katã va le vɔvɔ̃m. Ke bu eŋuti kpɔ nenye be dɔlélekui bubuwo hã woli eye wogasẽ nu wu esia eye womenye ɖeka o, wowu ɖeka, lekee wòanɔ? Nenye be míaƒe ŋkuʋuʋumɔ siwo ke li fifia si nye kɔmpiuta, woawo hã womegale dɔ wɔm o. Bu eŋuti kpɔ, le ɣeyiɣi sia me ya ɖe alo fifia, míate ŋu awɔ míaƒe sɔlemewo to ŋkuʋuʋumɔ siawo dzi. Bu eŋuti kpɔ nenye be nu si míeyɔna be cyber virus attack si ke nye nane si ɖea fu na míaƒe ŋkuʋuʋumɔ siawo alo míaƒe kɔmpiuta siawo si wɔnɛ be womegate ŋu wɔa dɔ o. Ne esia le dzɔdzɔm hafi dɔlélekui gale fu ɖem na amegbetɔƒomea katã ɖe, nu ka wɔ gee míele? Nu kae míawɔ? Eya ta meɖe meva be ma ade vɔvɔ̃ wò o, mana be nànɔ vɔvɔ̃m o. Gakea meka ɖe edzi be esiae nye mɔnu aɖe si Mawu to eye wòle mía nyɔm be ne míanɔ ŋudzɔ, anɔ mo xexi, be ne míanɔ klalo. Nu siae Mawu le wɔwɔm enye sia le nye ƒe nukpɔkpɔ nu.